Mart Helme, mis praegu toimub Afganistanis, see on ikkagi päris suur mõju ka Eestile. Millised need mõjud on? No, mõju on eelkõige see, et kuigi meie marionetid ei taha tunnistada seda, et kogu nende 30 aasta poliitika on praeguseks liiva jooksnud, siis praktikas tähendab Ameerika Ühendriikide no, sisuliselt põgenemine. Sõjatehnikat maha jättes, sõjaväebaasia maha jättes, oma kaastöölisi maha jättes, tähendab Ameerika Ühendriikide rahvusvahelise autoriteedi kokku langemist. See on kollaps. Ja selle kollapsi kasutavad ära hiinlased, venelased, Iraan, kõik, kellel vähegi jõudu ja pealehakkamist ja ambitsioone oma ümbruskonnas on, kasutavad selle ära. Ja kasutavad selle ära tõenäoliselt väga kiiresti, et mitte anda maailma avalikusele ja Ameerika avalikusele ja Ameerika poliitilise liidile aega toibumiseks. Et meil ilmselt seisavad ees lähi nädalatel ja lähi kuudel väga keerulised ajad. Teine probleem on pagulaste tulvaga. No kui me vaatame, kuhu nendel pagulastel seal minna on, siis jah, loomulikult saavad nad Pakistani poole minna. Pakistanis on ka pustude asualad, pustud on üks põhirahvusi Afganistanis, aga vähemalt Vene analüütikud, nii palju kui ma eile jõudsin Vene kanaleis natuke vaadata, ennustavad, et suur pagulaste tulv saab olema põhja suunas ja eriti Põhja-Afganistani aladelt, kus elavad usbekid, tajikid, vähemal määral türkmeenid, need, kellel on Kesk-Aasias oma vabariigid, oma kaaniriigid, ütleme nii. Ja tõenäoliselt ei jää need riigid tegelikuks sihtkohaks, kuna need on väga vaesed riigid, väga korrumpeerunud riigid, vaid sealt see tulv läheb üles edasi Vene Föderatsiooni. Ja Vene Föderatsioon, nii nagu praegu hiljuti Valgevene, suunab need ilusti kenasti Euroopa Liidu piiririikidesse. Ma arvan, et oma löögi saab ka Ukraina. Sellest võib kujuneda üks tüliõun Ukraina ja Venemaa vahel, mida Venemaa kasutab ära, et astuda järgmisi samme Ukraina suunal. Aga ega meil ei ole ju palju neid vaja siia suunata. Sealt põgeneb tõenäoliselt miljoneid inimesi. Piisab sellest, kui meile tuleb siia mingi 10,000 meie piiridele tunglema. See tekitab meile väga-väga suure probleemi. Aga me kindlasti ei saa võtta ja nõustuda Kaja Kallase seisukohaga, kes ütleb, et me oleme valmis neid vastu võtma. Esiteks, me ei ole valmis neid vastu võtma, ei logistiliselt, ega finantsiliselt, ega muul moel, ega ka kultuuriliselt. Ja teiseks, me ei taha neid vastu võtta, sest afgaanid, nagu näitab ka teiste riikide kogemus, on üks kõige raskemini, kõige halvemini integreeruv etniline kooslus. No, ärme räägime sellest, et Afganistanis elab väga palju erinevaid etnoseid ja erinevate islami voolude toetajad. Aga see on üks kõige halvemini, raskemini integreeruv kontingent ja me ei või kunagi kindlad olla, et nende niinimetatud põgenike hulgas ei ole ka islami terroriste, islami äärmuslasi, kelle eesmärk ongi destabiliseerida Euroopa riike ja ega neile on suhteliselt ükskõik, missugusi Euroopa riike nad destabiliseerivad. Väga kena on, kui saab ka mõne väikese riigi nagu Eesti segadusse paisata. Nii et mitte mingil juhul, mitte mingit põgenike vastu võtmist. See käib muide ka kollaborantide kohta, kes tegid lääneriikidega koostööd, sest me olime seal NATO missiooni raames oma kohustust täitmas. Meil langes seal 9 meest, sadakond sai haavata. Meil ei ole mingisuguseid kohustusi. Ameeriklased seda sõda alustasid, ameeriklased sealt praegu põgenesid, ameeriklased tegelegu ka selle järelmitega. Meie ei ole kohustatud mingite järelmitega tegelema. Ja meil on just praegu selline õnnetu valitsus, kes samal ajal võtab, kärbib kaitsekulutusi ja meie suurim liitlane põgeneb saba jalgade vahel. Et meil on nagu valus ajas ka vaadates seda julgeoleku küsimus. Meil on kindlasti vaja võimalikult kiiresti välja vahetada praegune saamatu ja lühinägelik ja absoluutselt ebaadekvaatne marionettvalitsus.
mis ei ole Eesti rahva valitsus, vaid mis on Brüsseli, Washingtoni marionett valitsus. Ja meil on vaja välja vahetada ka kaitseministeeriumi kõrgem juhtkond, meil on vaja välja vahetada kaitsejõudude kõrgem juhtkond, sest need inimesed on bürokraadid, kes klammerduvad mingite arengukavade külge ja absoluutselt on võimetud ümber kohanema olukorras, kus on vaja iseseisvat kaitsevõimet kiirendatud tempos, sõna otses mõttes päevadega tõsta. See seltskond ei ole selleks võimeline ja selleks on ainult üks tee. Iseseisva kaitsevõime ja Eesti iseseisvuse säilitamiseks tuleb see seltskond välja vahetada.